meur a dachenn a oa hag a zo c'hoazh e stourm warne. Bon, klasket mont war war tachenn ar c'helaouiñ just. Goulenn hag azgoulenn meur a wech treoù meur a brezhoneg a radio radioioù. Met bon, n'eus ket bet kalz a cheñchet da figur e gwirionez. Tachenn ar brezhoneg, al ledan tachenn evit ar brezhoneg en deiz a hiziv evel dec'h ha deroù dec'h a zo war radioioù kevredigezhel ha n'eo ket war radioioù a-beurstad ma gredan lâret. Neuze n'eus ket bet goneet mann ebet war ar radioioù-se. War an tele ivez e oa bet klasket stourm, met ret eo ivez lâret ar wirionez. Tud zo o doa dija da goulz pa oa Youn Gwernig rener ar programmoù brezhonek war an tele o doa nac'het paeañ o skodennoù, o zosoù war ar skinwel d'ar c'houlz-se. A oa bet paeet ouzhpenn priz an taos d'ar Stad peogwir e oa bet penaos telloù-kastiz da baeañ ouzhpenn-se. Neuze ne oa ket bet goneet mann na war an dachenn an arc'hant, na war dachenn ar programmoù hag an astenn programmoù er skinwel d'ar c'houlz-se. Evit pezh sell deus brezhoneg ofisiel ivez evel-just peogwir se oa unan deus al luganioù, deus sloganioù kentañ a oa bet embannet ha huchet ha youc'het gant tud Sab, gant ar saberien, a oa brezhoneg yezh ofisiel. Ya, ben n'eo ket deuet da vezañ ofisiel c'hoazh, tamm labour zo mat zo c'hoazh d'ober. Nann, lârfen meur a dachenn a zo bet pleustret warne, met e gwirionez n'eus nemeti, an dachenn nemeti a zo deuet tamm pedan da vat hag a labour zo c'hoazh peogwir pa vez sellet n'eus ket ezhomm mont pell evit gwelet panneloù nemet en galleg. Memes tra zo bet goneet treoù 'vel 'neus lâret Yvon buan a-walc'h. Hag bon peogwir n'int na soñjet 'vel-just en Breizh met ivez kas pelloc'h evit Breizh peogwir d'ar c'houlz-se zo bet ivez graet treoù e Pariz memes e pelloc'h ivez en en estrenvro gant da lâret met evitomp-ni broadelourien peogwir sab hag ar saberien a oa ivez un dra deus ar re gentañ ni 'moa broadelourien ha da lâret sklaer. N'eo ket hepken divennourien ar yezh evel tud zo, ni 'moa broadelourien ha difenn ar yezh war memes live. Hag ben, oamp bevet e Brussel, me 'm eus soñj aloubiñ kannati Bro-C'hall e Brussel evit plantañ reuz un tamm war dachenn an etrebroadel evit diskouez kudenn ar brezhoneg a oa ivez da vezañ penaos da vezañ anavezet ha da vezañ anveet en estrenvroioù, broioù pelloc'h evit hon amezeg tostoc'h a zo Bro-C'hall war hon reter. Hag e-talek vont mont pelloc'h evit Bro-C'hall da penaos da embann tout ar pezh a vije graet pe na vije ket graet en Breizh evit ar brezhoneg pe ouzh ar brezhoneg. Hag amañ da gentañ evit dont dro war tachenn neuze ar pannellañ en brezhoneg. Dreist-holl e Bro-Dreger n'int na soñjet buan a-walc'h oa ket daou dra d'ober a oa ret lakaat an penaos ar pennoù bras e vefen reoù deus ar c'humunioù, deus an departamant, deus ar rannvro, fin ar rannvro oa ket kement-se a galloud a c'halloud c'hoazh d'ar c'houlz-se, met bon, hag lakaat anezhe da blegañ. Da lâret eo ret oa ret oa tagañ anezhe da vat ha buan. Ha se oa bet hon diviz en Bro-Dreger gant ar skipailhoù saverien deus Bro-Dreger a oa mont buan, buan ha gounit buan. Pezh zo bet graet. Da lâret eo oa ket ur panell diouzhtu pa vije da gentañ, vije duet ur banell ha te war-lerc'h pe eizh te war-lerc'h pe 15 te war-lerc'h ha tremene paotred an DDE da c'houlz-se e oa an DDE a tremene war an henchoù, war vord an henchoù, hag De goude ma vije cheñchet pe netaet ar banneul, ni ma tremene, hag e a vije duet ar panelloù adarre, oa ket bet laosket termen na troc'h ebet dezhe, ne oent ket kap kousket ken, n'o doa ket arc'hant ken ret e lâret ar wirionez, peogwir 'vel 'vel 'neus lâret an departamant oa arru toull e c'hodell n'a ket arc'hant ken evit netaat ar panelloù. Ar minister 'neus lâret bon ben ret d'ar d'en zifret war an departamant evel-se e vo graet. Ha goude-se, ya, oa bet embannet ur wech kentañ gant an departamant, ya, graet vo un taol-ese gant 30 kilometr, ha 30 kilometr. Met se zo un aluzenn, se zo brujunoù evit ar re ha n'eus klask debriñ brezhoneg bemdez ha klevet brezhoneg. Neuze e oa ket da zoubañ ha da zoublañ kentoc'h ha da chom oc'h ober salam aleikum evit pennadurezhioù ar vro. Nann, ret eo mont pelloc'h. Neuze, ya, e dibenn e miz Kerzu, pa oa bet kroget ar stourm, a oa miz Meurzh, 30 vloaz zo, fin, bloaz ha 30 zo bremañ, d'ar 16 ha d'ar 17 a viz Meurzh 1984. Ha miz, allez, triwec'h miz war-lerc'h pe dibenn miz Kerzu 1985 e embanne Kuzul-departamant Aodoù-an-Arvor e vefe neuze votet 30 kilometr. Met mann ebet d'ober gant ar pezh a oa gortozet se. Ha neuze, m'am divizet, ben, an deiz goude a oa bet embannet se, a-du-hont, allez hop! Hag aze zo bet divizet, gav dit ur c'hwec'h miz bennak goude, oa bet divizet, ah, n'eo ket 30 met 307 kilometr warn-ugent a oa ret ober. Ar dek gwech muioc'h ar wech-mañ. Eh ben, an deiz goude, oamp bet o tuañ c'hoazh panelloù evit diskouez dezhe ne vo ket paozet gant se, peogwir se oa c'hoazh nemet an tamm kentañ deus ar pred a oamp o c'hortoz. Neuze, ret eo diskouez, arabat krediñ e komz ar C'hallaoued, arabat krediñ er pezh a vez lâret gant tout ar pennoù bras, n'eus bet un dra da grediñ e pa vez graet al labour gante. Setu ar pezh a lârfen hiziv. Ober, n'eo ket kaozeal, ober hag ober hag adober c'hoazh, lak anezhe da blegañ. Ha ret eo, peogwir e klaskomp int Kemer a ran da hon godelloù gant tout an tailhoù, gant tout an treoù, ha ne welomp mann ebet, raktres ebet a vefe dalc'het d'o gwir. Nann, ret eo mont, ret eo skeiñ gante ken ma vez graet al labour ha paeet gante. Merci bras, film.